Оренбург облаҫӗнче 120 наци ҫынни пурӑнать. Халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе кунта наци ялне тума йышӑннӑ. Унта вунӑ халӑх картишӗ вырӑн тупнӑ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Оренбургри йӑхташӑмӑрсен картишӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗҫ. Наци ялӗнче вунӑ халӑх картишӗ ҫеҫ пулин те кунта уявсенче регионти мӗнпур халӑх пуҫтарӑнать. Аякран килекен чӑвашсем, Оренбург облаҫӗнчи йӑхташӑмӑрсем те ҫак картишне час-часах кӗрсе тухаҫҫӗ. Ӑна ытти халӑх картишӗсемпе пӗрле вунӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Ун чухне экспонатсем пуҫтарма Чӑваш Республикине, Пушкӑрта кайнӑ. Халӗ вара вӗсене региона килекен хӑнасем парнелеҫҫӗ. Оренбург облаҫӗнче паян 12 000 чӑваш пурӑнать. Йӑхташӑмӑрсем йышлӑ тӗпленнӗ ялсенчи виҫӗ шкулта чӑваш чӗлхине факультатив формипе вӗренеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи тесессӗн нума кирлӗ текелеҫҫӗ тепӗр чухне. Хам килет. Петр Ильич Ҫавӑнпа ҫамрӑксем уна вӗренмесессӗн, маллахи ӑрӑва эпир парӑнмасассӑн, ҫухатма пултаратпӑр чӑваш чӗлхине. Чӑваш ҫуртӗнчи авалхи япаласемпе ҫеҫ мар, паллӑ чӑваш ҫыннисемпе те паллаштараҫҫӗ. Василий Чапаев, Иван Яковлев, Андриян Николаев пирки ҫырнӑ кӗнекесем, сӑнӳкерчӗксем пур кунта. Кӑҫал Чӑваш чӗлхи кунӗнче Иван Яковлев бюстне вырнаҫтарма йышӑннӑ. Эпир хӑш-пӗр лайӑх япаласене, халӑхӑн пуянлӑхне кӑштах манатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ информаци технологийӗсем урлӑ эпир ытларах пӑхатпӑр ют ҫӗршывсене. Пирӗн паянхи кӑна вӗсем ҫине пӑхмалла, ҫав вӑхӑтрах хамӑр пуянлӑха, хамӑр халӑх пуянлӑхне нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Михаил Игнатьев чӑваш автономийӗн хастарӗсене чӑвашлӑха упранӑшӑн тав турӗ, халӑхсен ялӗнчи пуянлӑхпа тӗлӗннине пытармарӗ. Регион ертӳҫисем хула варринче туслӑхпа юрату тата ӑнланулӑх ҫӑлкуҫӗ валли вырӑн тупни ҫав тери пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.